Te ki dia bo bida lo keda dominá pa ansha i e preokupashonnan kousá pa duda? Si un hende no risibí spiritu santu, e lo keda semper tristu, oprimí i depresivo. E lo biba paralisá pa miedu ora e mester enfrentá e desafionan ku bida ta presentá na dje, i su alma lo ta pèrdí. Pues sin dje no tin salbashon. Skucha e alerta di Dios pa tur esnan ku a biba únikamente ku nan kaprichonan, plasernan i proyektonan i nan no a preokupá ku bienestar di nan alma. Ma Dios a bis'é, Abo, bobo, awe nochi mes bo alma lo wòrdu eksigí for di bo. I awor, ken lo bira doño di loke bo a prepará? Dediká tempu i esfuerso na bo alma i buska Spiritu Santu. Ora e spiritu di fe yena bo, lo bo risibí salbashon, felisidat i forsa. Lo bo vense tur desafio ku ta presentá tur dia i lo bo keda firme den dje te na final. Hala serka di e altar di Dios bibu pa hasi un orashon i buska su spiritu. Djarason, mitar di ocho i dies or di mainta, tres or di atardi i mitar di shete di atardi. Iglesia Universal di Reino di Dios, Kaya Industria Pariba, number 32.